Vacante. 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 Paint. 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 Duft. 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 Sinisort. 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 Pakki. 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 Foco. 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 Suor. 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 Heilsugæslustöð. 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 Svara. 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 Verski. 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 Vakandi. Vakandi. Beint. Beint. Duft. Duft. Sýnisort. Sýnisort. Pakki. Pakki. Þoku. Þoku. Svo. Svo. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Svara. Svara. Verski. Verski. Stöng. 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 Flæði. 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 Markmið. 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 Tækifæri. Tækifæri. Tækifæri.
Tækifæri. Beita. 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 Hvítkál. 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 Festi. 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 Perin. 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 Vísvitandi. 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 Menning. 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 Stöng. Stöng. Flæði. Flæði. Markmið. Markmið. Tækifæri. Tækifæri. Beita. Beita. Hvítkál. Hvítkál. Festi. Festi. Perin. Perin. Vísvitandi. Vísvitandi. Menning. Menning. Undarlegt. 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 Sjóða. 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 Hósti. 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 Kannski. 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 Teiknimynd. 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 Hitastig. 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 Vonsvikin. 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 Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Skattur. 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 Fær. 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 Undarlegt. Undarlegt. Sjóða. Sjóða. Hósti. Hósti. Kannski. Kannski. Teiknimynd. Teiknimynd. Hitastig. Hitastig. Vonsvikin. Vonsvikin. Vandræði. Vandræði. Skattur. Skattur. Fær. Fær. Klerk. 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 Útsýni. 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 Skipta. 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 Ford. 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 Frei. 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 Þvottahús. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Skipa. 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 Lána. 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 Innan. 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 Klerk. Klerk. Útsýni. Útsýni. Skipta.
Skifta. Ford. Ford. Frei. Frei. Þvottahús. Þvottahús. Sækja um. Sækja um. Skipa. Skipa. Lána. Lána. Innan. Innan. Þjóð. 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 Traust. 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 Sviði. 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 Tónalegur. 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 Jarðvegur. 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 Skulda. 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 Landamærin. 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 Raunverulegt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nagli. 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 Þjóð. Þjóð. Traust. Traust. Sviði. Sviði. Dónalegur. Dónalegur. Jarðvegur. Jarðvegur. Skulda. Skulda. Landamærin. Landamærin. Raunverulegt. Raunverulegt. Nú þegar. Nú þegar. Nagli. Nagli.
Ákæra. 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 Musteri. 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 Slys. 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 Áhrif. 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 Æsku. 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 Umhverfi. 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 Vængur. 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 Rafmagns. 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 Laukur. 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 Loki. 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 Ákæra. Ákæra. Musteri. Musteri. Slys. Slys. Áhrif. Áhrif. Æsku. Æsku. Umhverfi. Umhverfi. Vængur. Vængur. Rafmagns. Rafmagns. Laukur. Laukur. Loki. Loki. Hamingjusöm. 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 Skipstjóri. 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 Mögulegt. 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 Járn. Járn. Járn.
járn stykki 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 hækka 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 undir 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 átak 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 skuggi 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 aldrei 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 hamingjusöm hamingjusöm skipstjóri skipstjóri mögulegt mögulegt járn járn stykki stykki hækka hækka undir undir átak átak skuggi skuggi aldrei aldrei passa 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 stríð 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 taka þátt taka þátt taka þátt taka þátt ramma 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 draga úr draga úr draga úr draga úr brána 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 reglulega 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 kurtes kurtes
Kurtes. Kurtes. Gildi. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Passa. Passa. Stríð. Stríð. Taka þátt. Taka þátt. Ramma. Ramma. Draga úr. Draga úr. Brána. Brána. Reglulega. Reglulega. Kurtes. Kurtes. Gildi. Gildi. Þar til. Þar til. Sérstniðin. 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 Hryllingi. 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 Erfitt. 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 Heimskur. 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 Tilfinning. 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 Tvisvar. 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 Sandur. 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 Sársauki. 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 Ástæða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sérstniðin. Sérstniðin. Hryllingi. Hryllingi. Erfitt.
Erfitt. Heimskur. Heimskur. Tilfinning. Tilfinning. Tvisvar. Tvisvar. Sandur. Sandur. Sársauki. Sársauki. Ástæða. Ástæða. Á bak við. Á bak við. Framundan. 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 Augnablik. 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 Lög. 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 Stela. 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 Grunnur. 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 Heila. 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 Sérstakt. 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 Verð. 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 Gestgjafi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Framundan. Framundan. Augnablik. Augnablik. Lög. Lög. Stela. Stela. Grunnur. Grunnur. Heila. Heila. Sérstakt. Sérstakt. Verð. Verð. Gestgjafi. Gestgjafi. Í gegnum. Í gegnum.
Svæði. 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 Tyggja. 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 Án. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Tímaritið. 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 Andardráttur. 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 Batna. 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 Hugrekki. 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 Endurskoðun. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Svæði. Svæði. Tyggja. Tyggja. Án. Án. Gisti heimili. Gisti heimili. Tímaritið. Tímaritið. Andardráttur. Andardráttur. Batna. Batna. Hugrekki. Hugrekki. Endurskoðun. Endurskoðun. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Olósk. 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 Forðast. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Eiður. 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 Kafli. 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 Reynsla. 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 Yngri. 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 Sal. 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 Jaft. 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 Halda áfram. Halda áfram. Ósk. Ósk. Forðast. Forðast. Einmana. Einmana. Eiður. Eiður. Kafli. Kafli. Reynsla. Reynsla. Yngri. Yngri. Sal. Sal. Jaft. Jaft. Jarða. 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 Virðingu. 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 Viðvörun. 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 Umfang. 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 Skin. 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 Höndla. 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 Geisla. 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 Húsgögn. Húsgögn.
Húsgögn. Húsgögn. Vasi. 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 Ermi. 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 Jarða. Jarða. Virðingu. Virðingu. Viðvörun. Viðvörun. Umfang. Umfang. Skin. Skin. Höndla. Höndla. Geisla. Geisla. Húsgögn. Húsgögn. Vasi. Vasi. Ermi. Ermi. Vondur. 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 Undra. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Lyfta. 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 Navi. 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 Uppgötva. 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 Ríkisborgari. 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 Rúm. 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 Satt. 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 Vondur. Vondur. Undra. Undra. Í staðinn.
Í staðinn. Skiptast á. Skiptast á. Lyfta. Lyfta. Navi. Navi. Uppgötva. Uppgötva. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rúm. Rúm. Satt. Satt. Fjall. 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 Hvar. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Heil. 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 Verð. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kallkyns. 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 Samþykkja. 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 Byrja. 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 Grunnatriði. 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 Fjall. Fjall. Hvar. Hvar. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Heil. Heil. Verð. Verð. Æfa sig. Æfa sig. Kallkyns. Kallkyns. Samþykkja. Samþykkja. Byrja. Byrja. Grunnatriði. Grunnatriði.
Móta. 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 Sturtu. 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 Starfa. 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 Herferð. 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 Endurtaka. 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 Bilið. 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 Ævintýri. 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 Listi. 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 Því. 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 Romantisk. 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 Móta. Móta. Sturtu. Sturtu. Starfa. Starfa. Herferð. Herferð. Endurtaka. Endurtaka. Bilið. Bilið. Ævintýri. Ævintýri. Listi. Listi. Því. Því. Rómantísk. Rómantísk. Skordýr. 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 Hella. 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 Tjau. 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 Blaði. Blaði. Blaði.
Blaði. Skemmtun. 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 Sekur. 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 Viss. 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 Líkamlegt. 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 Áhuga. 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 Fjársjóður. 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 Skordýr. Skordýr. Heilla. Heilla. Tjá. Tjá. Blaði. Blaði. Skemmtun. Skemmtun. Sekur. Sekur. Viss. Viss. Líkamlegt. Líkamlegt. Áhuga. Áhuga. Fjársjóður. Fjársjóður. Yfirborð. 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 Skortur. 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 Tilhneigu. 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 Jarðaber. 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 Staða. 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 Helvíti. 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 Brúðkaup. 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 Her. Her.
Her. Her. Höfuðborg. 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 Vafi. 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 Yfirborð. Yfirborð. Skortur. Skortur. Tilhneigu. Tilhneigu. Jarðaber. Jarðaber. Staða. Staða. Helvíti. Helvíti. Brúðkaup. Brúðkaup. Her. Her. Höfuðborg. Höfuðborg. Vafi. Vafi. Viðurkenna. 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 Bardaga. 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 Heyrnarlaus. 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 Gott. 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 Þægilegt. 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 Öðruvísi. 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 Minka. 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 Skjal. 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 Tíma. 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 Viðurkenna. Viðurkenna. Bardaga. Bardaga. Heyrnarlaus.
Heyrnarlaus. Back. Back. Gott. Gott. Þægilegt. Þægilegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Minka. Minka. Skjal. Skjal. Tíma. Tíma. Fast. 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 Fagna. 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 Ýmsar. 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 Risastórt. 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 Framleiða. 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 Kostur. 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 Nema. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Mars. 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 Undirstöðu. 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 Fast. Fast. Fagna. Fagna. Ýmsar. Ýmsar. Risastórt. Risastórt. Framleiða. Framleiða. Kostur. Kostur. Nema. Nema. Brjóta saman. Brjóta saman. Mars. Mars. Undirstöðu. Undirstöðu.
Hermaður. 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 Spenntur. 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 Tilkynna. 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 Minniháttar. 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 Reikistjarna. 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 Saltur. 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 Meða. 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 Dælt. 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 Now. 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 Hermaður. Hermaður. Spenntur. Spenntur. Tilkynna. Tilkynna. Minniháttar. Minniháttar. Reikistjarna. Reikistjarna. Saltur. Saltur. Meða. Meða. Dælt. Dælt. Ná. Ná. Engin. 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 Eðli. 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 Einmitt. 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 Starf. Starf. Starf.
Starf. Laus. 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 Dómari. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Breið. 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 Snirtilegur. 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 Engin. Engin. Eðli. Eðli. Einmitt. Einmitt. Starf. Starf. Einn. Einn. Laus. Laus. Dómari. Dómari. Slaka á. Slaka á. Breið. Breið. Snirtilegur. Snirtilegur. Rött. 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 Kastala. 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 Ljóð. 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 Tilraun. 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 Hrópa. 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 Kvarta. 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 Menta. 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 Eldri. Eldri.
Eldri. Eldri. Ferð. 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 Bogi. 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 Rödd. Rödd. Kastala. Kastala. Ljóð. Ljóð. Tilraun. Tilraun. Hrópa. Hrópa. Kvarta. Kvarta. Menta. Menta. Eldri. Eldri. Ferð. Ferð. Bogi. Bogi. Meðaltal. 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 Spjall. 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 Sal. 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 Vefja. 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 Auður. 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 Kanski. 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 Op. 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 Neta. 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 Virðast. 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 Koti. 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 Meðaltal. Meðaltal. Spjall. Spjall. Sal.
sal. Vefja. Vefja. Auður. Auður. Kanski. Kanski. Opp. Opp. Neta. Neta. Byrðast. Byrðast. Koti. Koti. Bending. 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 Kvikmynd. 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 Kveiti. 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 Ákveða. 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 Nokkrir. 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 Rúlla. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dæmi. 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 Blokk. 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 Horn. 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 Bending. Bending. Kvikmynd. Kvikmynd. Kveiti. Kveiti. Ákveða. Ákveða. Nokkrir. Nokkrir. Rúlla. Rúlla. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dæmi. Dæmi. Blokk. Blokk. Horn. Horn.
Útsending. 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 Samfélag. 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 Kross. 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 Fullkomin. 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 Málfræði. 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 Setning. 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 Sammála. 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 Venta. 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 Hreyfing. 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 Aðgerðalaus. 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 Útsending. Útsending. Samfélag. Samfélag. Kross. Kross. Fullkomin. Fullkomin. Málfræði. Málfræði. Setning. Setning. Sammála. Sammála. Venda. Venda. Hreyfing. Hreyfing. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Óvinur. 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 Þótt. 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 Mannfjöldi. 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 Nál. Nál. Nál.
Nól. Uppbygging. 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 Leiða. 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 Samningur. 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 Mitti. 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 Þyngt. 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 Frekar. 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 Óvinur. Óvinur. Þótt. Þótt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Nál. Nál. Uppbygging. Uppbygging. Leiða. Leiða. Samningur. Samningur. Mitti. Mitti. Þyngt. Þyngt. Frekar. Frekar. Hápunktur. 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 Náungi. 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 Pita. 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 Glæpur. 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 Þó. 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 Meðal. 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 Skin. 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 Festa. Festa.
Festa. Festa. Vináttu. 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 Mikilvægt. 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 Hápunktur. Hápunktur. Náungi. Náungi. Pita. Pita. Glæpur. Glæpur. Þó. Þó. Meðal. Meðal. Skinn. Skinn. Festa. Festa. Vináttu. Vináttu. Mikilvægt. Mikilvægt. Dauður. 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 Hlutfall. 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 Kæru. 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 Hæl. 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 Staðreynd. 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 Efni. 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 Kerti. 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 Búast. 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 Tapa. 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 Málmur. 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 Dauður. Dauður. Hlutfall. Hlutfall. Kæru.
Kæru. Hæl. Hæl. Staðreynd. Staðreynd. Efni. Efni. Kerti. Kerti. Búast. Búast. Tapa. Tapa. Málmur. Málmur. Keppinautur. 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 Fara. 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 Þykkt. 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 Til. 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 Bráð. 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 Áhersla. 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 Hætta. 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 Járnbrautum. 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 Einkennisbúningur. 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 Örlítið. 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 Keppinautur. Keppinautur. Fara. Fara. Þykkt. Þykkt. Til. Til. Bráð. Bráð. Áhersla. Áhersla. Hætta. Hætta. Járnbrautum. Járnbrautum. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Örlítið. Örlítið.
Fullorðinn. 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 Dagbók. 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 Himinn. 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 Hvenar. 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 Undirbúa. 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 Strax. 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 Lofa. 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 Berg. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hluti. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Dagbók. Dagbók. Himinn. Himinn. Hvenar. Hvenar. Undirbúa. Undirbúa. Strax. Strax. Lofa. Lofa. Berg. Berg. Bæta við. Bæta við. Hluti. Hluti. Staðbundin. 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 Eðlilegt. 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 Renna. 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 Venjulega. Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Birtast. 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 Dagblað. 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 Mikill. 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 Hætt. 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 Myth. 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 Sljór. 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 Staðbundin. Staðbundin. Eðlilegt. Eðlilegt. Renna. Renna. Venjulega. Venjulega. Birtast. Birtast. Dagblað. Dagblað. Mikill. Mikill. Hætt. Hætt. Með. Með. Sljór. Sljór. Fyrirgefa. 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 Blessun. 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 Dropi. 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 Saga. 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 Kasta. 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 Jafnvægi. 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 Óformlegt. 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 Þræll. Þræll.
Þrætt. Þrætt. Alvöru. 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 Brenna. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Blessun. Blessun. Dropi. Dropi. Saga. Saga. Kasta. Kasta. Jafnvægi. Jafnvægi. Óformlegt. Óformlegt. Þræll. Þræll. Alvöru. Alvöru. Brenna. Brenna. Sjúkdómar. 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 Þekki. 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 Skell. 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 Ritgerð. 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 Fjórðungur. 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 Útskrifast. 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 Gera. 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 Hugur. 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 Æðislegt. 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 Dögun. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Þekki. Þekki. Skell.
Skell. Ritgerð. Ritgerð. Fjórðungur. Fjórðungur. Útskrifast. Útskrifast. Gera. Gera. Hugur. Hugur. Æðislegt. Æðislegt. Dögun. Dögun. Virkur. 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 Vitlaus. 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 Alveg. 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 Tækni. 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 Náttúran. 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 Lof. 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 Mæta. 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 Melungs. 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 Máttur. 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 Vopn. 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 Virkur. Virkur. Vitlaus. Vitlaus. Alveg. Alveg. Tækni. Tækni. Náttúran. Náttúran. Lof. Lof. Mæta. Mæta. Melungs. Melungs. Máttur. Máttur. Vopn. Vopn.
Samtals. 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 Æfa. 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 Tilheyra. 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 Rökrétt. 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 Lif. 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 Eitur. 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 Vinna. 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 Pilla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Samtals. Samtals. Æfa. Æfa. Tilheyra. Tilheyra. Rökrétt. Rökrétt. Lif. Lif. Eitur. Eitur. Vinna. Vinna. Pilla. Pilla. Búa til. Búa til. Giska á. Giska á. Ríkur. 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 Öld. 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 Svipað. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Endanleg. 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 Hrættur. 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 Nauðsynlegt. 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 Vista. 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 Tvöfalt. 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 Tugi. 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 Ríkur. Ríkur. Öld. Öld. Svipað. Svipað. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Endanleg. Endanleg. Hrættur. Hrættur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Vista. Vista. Tvöfalt. Tvöfalt. Tugi. Tugi. Flugmaður. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Ósegur. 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 Bardagi. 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 Viðgerð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Útskýra. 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 Þráður. Þráður.
Þráður. Þráður. Fjarlæga. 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 Stoltur. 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 Flugmaður. Flugmaður. Frumuveður. Frumuveður. Ósigur. Ósigur. Bardagi. Bardagi. Viðgerð. Viðgerð. Hér er framan. Hér er framan. Útskýra. Útskýra. Þráður. Þráður. Fjarlæga. Fjarlæga. Stoltur. Stoltur. Þögn. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Skoða. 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 Blása. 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 Háskóli. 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 Eiturlif. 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 Aðal. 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 Au. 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 Þétt. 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 Samskipti. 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 Þögn. Þögn. Annars staðar. Annars staðar. Skoða.
Skoða. Blása. Blása. Háskóli. Háskóli. Eiturlif. Eiturlif. Aðal. Aðal. Á. Á. Þétt. Þétt. Samskipti. Samskipti. Eiga. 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 Hraður. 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 Merkja. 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 Drulla. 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 Rátt. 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 Smiður. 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 Haf. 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 Öðlast. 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 Tungu. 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 Flókið. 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 Eiga. Eiga. Hraður. Hraður. Merkja. Merkja. Drulla. Drulla. Rátt. Rátt. Smiður. Smiður. Haf. Haf. Öðlast. Öðlast. Tungu. Tungu. Flókið. Flókið.
Skartgripir. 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 Huga. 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 Mið. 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 Stigi. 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 Bakgrunnur. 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 Grava. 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 Tilkina. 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 Venja. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Skartgripir. Skartgripir. Huga. Huga. Mið. Mið. Stigi. Stigi. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Egg. Egg. Grafa. Grafa. Tilkynna. Tilkynna. Venja. Venja. Rukla saman. Rukla saman. Nemandi. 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 Verkefni. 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 Þróa. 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 Hæpni. Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Laun. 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 Jafnvel. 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 Strand. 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 Fylgja. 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 Þjást. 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 Tefja. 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 Nemandi. Nemandi. Verkefni. Verkefni. Þróa. Þróa. Hæpni. Hæpni. Laun. Laun. Jafnvel. Jafnvel. Strand. Strand. Fylgja. Fylgja. Þjást. Þjást. Tefja. Tefja. Heiðarlegur. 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 Tilgangur. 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 Aftur. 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 Blindur. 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 Staður. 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 Sérstaklega. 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 Sterkan. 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 Rött. Rött.
Rött. Rött. Áskorun. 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 Hita. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tilgangur. Tilgangur. Aftur. Aftur. Blindur. Blindur. Staður. Staður. Sérstaklega. Sérstaklega. Sterkan. Sterkan. Rautt. Rautt. Áskorun. Áskorun. Hita. Hita. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Þjófur. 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 Opinber. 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 Starfsfólk. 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 Byrði. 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 Duglegir. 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 Villa. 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 Tengja. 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 Feimin. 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 Íttu á. Íttu á. Átta sig á. Átta sig á. Þjófur.
Þjófur. Opinber. Opinber. Starfsfólk. Starfsfólk. Byrði. Byrði. Duglegir. Duglegir. Villa. Villa. Tengja. Tengja. Feimin. Feimin. Verkalýðsfélag. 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 Finnst. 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 Klárt. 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 Mistakast. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Samband. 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 Varla. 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 Árás. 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 Sofandi. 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 Vaxa. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Finnst. Finnst. Klárt. Klárt. Mistakast. Mistakast. Annað hvort. Annað hvort. Samband. Samband. Varla. Varla. Árás. Árás. Sofandi. Sofandi. Vaxa. Vaxa.
Kenna. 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 Röð. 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 Banka. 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 Sápu. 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 Þunglindi. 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 Ræða. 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 Skjóta. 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 Rót. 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 Leið. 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 Beia. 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 Kenna. Kenna. Röð. Röð. Banka. Banka. Sápu. Sápu. Þunglindi. Þunglindi. Ræða. Ræða. Skjóta. Skjóta. Rót. Rót. Leið. Leið. Beia. Beia. Líka. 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 Forvitin. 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 Jörð. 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 Snúa. Snúa. Snúa.
Snúa. Hlíða. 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 Upphátt. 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 Heppnast. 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 Tól. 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 Umræðu. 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 Inntak. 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 Líka. Líka. Forvitin. Forvitin. Jörð. Jörð. Snúa. Snúa. Hlíða. Hlíða. Upphátt. Upphátt. Heppnast. Heppnast. Tól. Tól. Umræðu. Umræðu. Inntak. Inntak. Minnstur. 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 Útbreitt. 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 Eyðimörk. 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 Vakna. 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 Skína. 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 Milljónir. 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 Skuld. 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 Hreiður. Hreiður.
Hreiður. Hreiður. Óvart. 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 Hala. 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 Minstur. Minstur. Útbreitt. Útbreitt. Eyðimörk. Eyðimörk. Vakna. Vakna. Skína. Skína. Milljónir. Milljónir. Skuld. Skuld. Hreiður. Hreiður. Óvart. Óvart. Hala. Hala. Ættingi. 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 Niðurstaða. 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 Sigla. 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 Frelsi. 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 Hátt. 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 Ull. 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 Falleg. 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 Snjallt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Hæð. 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 Ættingi. Ættingi. Niðurstaða. Niðurstaða. Sigla.
Sigla. Frelsi. Frelsi. Hátt. Hátt. Ull. Ull. Falleg. Falleg. Snjallt. Snjallt. Á milli. Á milli. Hæð. Hæð. Nó. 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 Keppni. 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 Góðgerðarstarf. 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 Dómi. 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 Verslun. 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 Rétt. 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 Meðan. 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 Viðskipti. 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 Íbúð. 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 Markfalda. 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 Nó. Nó. Keppni. Keppni. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Dómi. Dómi. Verslun. Verslun. Rétt. Rétt. Meðan. Meðan. Viðskipti. Viðskipti. Íbúð. Íbúð. Markfalda. Markfalda.
Kvíða. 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 Gestur. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Maga. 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 Sjón. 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 Herra. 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 Klifra. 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 Deila. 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 Kvíða. Kvíða. Gestur. Gestur. Hætta við. Hætta við. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Maga. Maga. Höll. Höll. Sjón. Sjón. Herra. Herra. Klifra. Klifra. Deila. Deila. Rust. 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 Úlingur. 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 Framtíð. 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 Latur. Latur. Latur.
Latur. Þreyttur. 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 Veðurfar. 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 Hrár. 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 Þorp. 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 Hlut. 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 Nágranni. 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 Rusl. Rusl. Úlingur. Úlingur. Framtíð. Framtíð. Latur. Latur. Þreyttur. Þreyttur. Veðurfar. Veðurfar. Hrár. Hrár. Þorp. Þorp. Hlut. Hlut. Nágranni. Nágranni.